Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Tandang ke tumbang bang ke tumbang ke tepe tepe tampam bang ke tumbang ke pin cikitan cikititan tandang ke tumbang bang ke tumbang ke tepe tepe tampam bang ke tumbang ke pin cikitan cikititan tandang ke tumbang bang ke tumbang ke tepe tepe tampam bang ke tumbang ke pin ecstasy extano ecstasy extano. Maray na Huwebes, fetsa sa kan Oktubre taon 2022. Minarespeto na naman kami sa gabos na miyembro kan Sosyedad Asin Familia. Kasabay ang pagirumdum sa paghampang nyato ka na kaaldawon. Ang amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. St. Jude ha, so mga devotos tabi ni St. Jude, may pagkakataon kamo na makapagpasalamat lamang. Maghagad intersesyon sa oral daw na pagbuhay-buhay o dyan sa Lapu-Lapu. Maray na aga tabi dyan sa saindo sa Lapu-Lapu, partikular ang sa tuyang kumpadre dyan si Pading June Pitero. Buda so amigo man yato dyan si Sir Popoy Balmes sa JRB Calibration Center and Battery Shop diyan sa Lapu-Lapu. Sa gabos ng taga Lapu-Lapu marhay na aldaw. Sundo magitang alas 10 ta Webes ngunyan. Pag Webes baga imbes na 9 to 10:30, 9 to 10 lang kita. Taminalaog po ang PhilHealth pag alas 10. Katuwang ko dyan sa luwas, siyempre, si Pading Jim, kumpareng Al, kumpadreng Jomar, si Ad, si Aonman, si Luwens, buda si Joshua, sa Manibela, sa muyang piloto sa Mobil, si Henry Mata, Deboy Mata, sa Control Technical, sa samuyang broadcast po sa radyo, region-wide, pati na po sa pig-abot kan sa muyang pwersa sa luwas kan Bicol. Si Pading Nald ang yaon dyan ka na barangay Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo. Maray na agaman dyan sa nag-arantabay man sa Dapdap, sa Jigs Baldo Welding Shop. Dyan sa newsroom, Tarabang-tabang News Direct Edwin. Siyempre si News Manager Mardela. Yaon man dyan si Francia May Boras. Sa padagos pong sumada lokal, asin pag-abangkan mga istorya national, international. Tarabang-tabang sinda dyan. Sa IT production asin sa research. Yaon man dyan, teamwork, tarabang-tabang. Angel Mustasa, ang samuyang Angel de la Guardia. Sa IT, nagalulusot kan samuyang broadcast. Oral daw. Tarabang-tabang dyan, Richard Astor. Buda si Tricia Marie Letana. Broadcast miman po yan, worldwide, netwide, online. Sa DCGB News Online sa Facebook. Buda sa YouTube, DCGB Legazpi City. Maray na aga halay sa Pilipinas sa gabos na nakaantabay dyan.
Asa mo yung online broadcast. Stasi. Siyempre, sa on-air broadcast mi man tabi sa Radio Traditional Radio. Good morning. Ako po ang sa indong kakairibanan, ang soltero, garantisado, Check 1 2 1 praktisado, check 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Yan, Diyos maray na aga, kumpadreng June, novena mas ngunyan, alas 5:20 nin aga, nagatinder siya kan misa, salamat tabi, kumpadreng June, may misa pala dyan, 5:20 nin aga, nagsimba siya, very good tabi, ha. Tabangan tamo na ang City Health, budaan Department of Health, tabi, doro-diretso ngunyan ang barakuna, so gustong magpabakuna, booster shots, pati na po sa mga aki, ha? Igwa ka mo dyan, pwede sa Convention Center, sa may airport. Yaon po dyan, available hanggang alas 4 nin hapon, tabi. Mga mapabakuna, manlain-lain po, pediatrics, pwede man. Dyan sa conference room man tabi, kan City Health, pediatrics dyan, ngunyan, mga aki. 5 to 11 years old, kung mapa first and second dose ka mo, buda booster shots, yaon dyan. Para sa 12 to 17 years old, pwede man, tabi, ha? Sa City Health Office Conference Room, second floor. Yan, hanggang 4 p.m. Duman sa LC3 sa Convention Center, maghapon man yan, manlain-lain po dyan, mga senior citizens, gabos tabi, ha? Pwede dyan sa Convention Center. Pero su mga aki, pediatrics, dyan na sana kamutabi sa City Health Conference Room, second floor. Yan, 5 to 11 years old, first and second dose iyan, Pfizer, and pag 12 to 17 years old, first and second dose, pati naman po booster dose, Pfizer man iyan. Buda, siyempre, senior citizens pwede pa dyan, ha? Sa City Health Office, second floor, Pfizer, Sinovac sa mga seniors. Sa mga malls naman tabi, Gaisano, Ayala, LCC, Yasiano, SM, sundo man yan, alas 4 nin hapon. So Team Army at Team Amy, Team PNP, Team Rose, gabos yan tabi, ha? Sa mga malls, igwa dyan. Pati so sa Pedya, pwede man dyan tabi. Pedya. Sa public market, Saod, dyan, kasag, dyan sa Saodan, kan Albay, pwede dyan. Buda sa Legazpi Market, digdi sa sentro. Okay. Ayaon dyan sa Dr. Paran, Dr. T, and sugabos na pag-iriba sa City Health. Tabi. Good morning kay Doc Fulbert Alec Fulbert Hiliego, ang sa tuyang City Health Officer kan Legazpi. Tabangan ta ang City Health, Pinas Lakas, CHO, budaan na DOH Bicol. Yan. Available po dyan sa mga malls. Agabos na malls, digdi sa Satuya. Sa LC3, buda sa City Health, I should say, second floor, pwede dyan tabi. Pasiring lang kamo dyan, tanganing pati sa Convention Center, ha? Maray na agad yan sa men and women kan City Health sa pamamayo ni The Able, multi-awarded. Duwang award ang naresibi ka ni Doc Fulbert. Ngunya na taon primero sa Philippine Medical Association, national level, and then sa Serbisyo Sibil naman, Gawad Parangal. Congratulations kay Doc Alec Fulbert Hiliego. Ayan. Sige. Ang sa kuyang numero tabi, 0961-759-0888 and 0926-0156-020 sa Globe. So, nag-upod man sa kuya kasuhapon tabi. So, para tienda dyan sa LKY, sa Grand Terminal tabi. Tamay napurot si da ATM card kahirakman. May isa diri tabi ka yan, saan na ba yun yung Texas sa tuya, basta sunawaran ng ATM card sa Land Bank, ATM card tabi, magpasiring na lang kamo dyan sa terminal baga, kan
Ayan na LC ining sa diyan sa may SM, so Grand Terminal ta su Land Bank ni Rose Ann Daen Alcera Land Bank ATM yaon diyan tabi sa tindahan kan ABV A Alpha B Bravo V Victory Kiosk harani po sa CR kan terminal kan jeep na Legazpi Tabaco diyan sa Grand Terminal po tabi kan Legazpi LKY sampang kan SM Rose Ann Daen Alcera tabi so sa imong Land Bank ATM na purot po yaon diyan kay sa ABV Kiosk diyan sa terminal kan Legazpi nasa may SM hanapon lang nido si Fatina Gapi o kaya si Adonis Villarba. Yan, pakiabiso na lang kaherak man ATM ni bata. Dipisil ang pag reconstruct kan mga kaipuhanan na dokumentos para makakuha kagiraray ning ATM diyan sa Land Bank, gulping proseso, blatter pa and kung ano-ano pa tabi. So tabangan tayo ni si Rose Ann Daen Alcera. So sa iyang ATM kan Land Bank yaon diyan sa ABV Kiosk tindahan ini harani sa CR kan LKY Grand Terminal diyan sampang kan SM tabi yan and good morning man sa satuyang barkada amigo man diyan sa kuwan sa BPI Albay si Monet na Vargas tabi good morning sa satuyang branch manager diyan kay Monet Jane Vargas yan sa Bank of the Philippine Islands Albay District Branch yan Madam Monet buda sa men and women po kan BPI good morning tabi sa Indo yan and best regards dyan sa staff and sa men and women po kan Bank of the Philippine Islands Legazpi City Albay Legazpi City Branch kay Madam Monet Jane Vargas yan sige di kumpadring Nal maray na aga pa lang dyan kay kay Ato Lim Sir Ato maray na aga maparadango ta Sir Ato yung traffic dyan sa Daraga nakahuron ta si ining Chief Naira yan pwede man yuso sa inda mga enforcers mga PSO igwa man ni nagakanigong instruction na pag-apprehend yung courteous mapagpakumbaba buda maesplikar and maging flexible maning diit ining mga PSO natin dyan sa Daraga sa pag-apprehend baga halimbawa na pundo ni mga 2 or 3 minutes man sana pwede man siguro na konsideraron iyan igwa man sana ko basta bako man itong subabayaan na dyan ng bihikulo na dyan na ipapark tabi na talagang makaka-obstruct na kandalagan kan trafiko sige yan. Good morning dyan sa Indo sa Daraga. Kay Sir Ato Lim sa Petron Top Gasoline Station. Petron Top Gas Gasul. And dyan kay Sir Ato Lim, kay Sir Joseph Lim, dyan sa McDonald's Gregorian Mall. Salamat tabi Chard. Uy, nakuhan mo na tabi Chard so sa kuyang siringkaan. Droda kula. Baysa na, pagdayin ng trabaho. Okay, sige. Si Chard sa muyang kuan sa IT buda si Tresia sino nagtabang-tabang diyan sige may mga hanap buhay kita kumpadring nalbiyoan ng unen may report muna sige idiretsutan mga istorya muna diyan sa luwas sa programa nasa linya si Luwens. Good morning, please go ahead. Salamat tabi Sir Pio. Good morning sa mga parantabay, sa mga dagdag pang bareta nagpahayag ning pagkamundo asin pagkondinar. Ang Department of Education Region 5 sa trahedyang sinapar kan sarong private school teacher na tiniakgadan kan sarong lalaki sa Claveria Masbate dahil sa motibo nin panlulupig. Ini ang ipinagunambitan sa DCGB News ngayon na pagkaaga ni DepEd Region 5 spokesperson May Flor Umamil na maski bako ninda jurisdiksyon ang mga private school teachers. Sindami na apilar man giraray na pakaskason ang iba pang magkakanigong investigasyon para matawan talaga ng justisya
ang pagkagadaan ni Teacher Jezebel Belches Mangubat kan San Ramon Institute na napasakamot sa na ang trahedyang sinaparkay ni sa suspect na tambay na si Alvin Yanson sa aldaw mismo kan Bispiras kan Teacher's Day. Sigun kay umamin, pinagkukundinar kan opisina ang sining kining pambibiktima sa mga paratukdo, ki mapapribado man o mapapampublikong mga maestro o maestra, ta nagsasakripisyo ang mga ini para sa namataawanin marahay na puturo ang mga pinagtuturoan na mga aki. Nangangapudan man ang departamento na mag-ingat ang mga paratukdo, ipasiguro man ang kaligtasan asing sindaman minaapilar sa mga premises kan eskwelahan na magkaiguaning gwardya o watchers asing sindaman nakikipag ulay man sa o kaya nangangapudan sa mga manlain-lain na mga barangay na kung may aram na mga paratukdo na nakikibord o nakikikaturog sa mga manlain-lain na kaharungan, dapat daw ining pabantayan sa mga barangay tanods asin tangani ng day na mangyari na mga siring kining gibo-gibo asin na pangapudan man ka na opisina na dapat man na mga paratukdo na nagtataonin oras buda pagsakripisyo kan sa ilang buhay para matawanin maray na puturan mga aki day man daw pagibuan nin mga siring kining mga bagay-bagay dahilan tadakula ang papel ninda sa pagdevelop kan mga komunidad. Sa tuyang ugidon yan tabi Lewens, kung iguanin insurance and qualified na makakuha ito nin monetary benefit, so para tukdo. Kung ano-ano maitatao ni data, yan na pangapudan sa ustisya. Natural na yan, pangapudan na ustisya, pag-ingat, gabos. Pero sukan, ano ang makukuha lamang na tabang hali sa DepEd, kung igo ito ning insurance, hanggang sa inso extent, sa burial or kung buda duman sa saro pa sa pagpurso ning justice, kung sagkod sa ninda tatabangan, so familia kang biktima. Igwa lamang na unambitan ka, over? Ang naipagunambitan ng tabi Sir Pio, yun nga nining pag-condone kan siring na bagay. Private school teacher kaya daw tabi ni Sir Pio. Medyo warang restriction kay ni Sir DepEd. Pero pag munya, nagigiribo daw sinda nin mga pagurulay-ulay kung ano ang pwedeng maitabang ninda. Yan. Ay naiba pang bagay may kinaraman sa pangyayari na ini sa sarong private school teacher. Tabi Sir Pio. Yung nga ni an komo private, tatibaad sa iba, maglaom na, tibaad nga igwaning insurance na maitatao man lamang ang gobyerno. So let's make it clear na sabi kan DepEd, sa pribado pa yan, Roger to that. Tabaad naglalaong sa iba, teacher baga, licensed teacher, igwanin makukuha. So, ang solamente ninda is itong appeal buda sa pangapudan for justice. Roger to that. Yan, sige. Oo, Roger. So yan tabi Sir Pio na mga follow-up ka na DCGB News digdi sa Regional Center site. Ako po si Lewens Bursi Balsana. Thank you so much Lewens sa istorya. So yan po may naghapot pa ka ang tabi kung igaw man labang dang maitatabang ang gobyerno. Pero yun po nga ni iyan kaya nai-reiterate kay Lewens kung igwa so DepEd maitatao. So as of now, day man talaga mo na tabi ning monetary benefit officially na maitataoan na gobyerno sa iraron po ito kaya kan pribadong eskwelahan, so teacher, private school teacher. The list siguro is matabangan man maski puro pa out of the box. So familia sa pagpurso nila kan justice kahirak man nadali pati so teacher. Teacher's Day pa Teacher's Month. Tapos Mario Joseph na naman, mamundong historic ito sa sarong paratukdo buda sa familia. And mantang nagkukumemorar kita sa ibang mga paratukdo, yun, nagsiselebrar, nag-enjoy ka na Teacher's Day, kaso hapon, Teacher's Month. Pero yan po, igonin sarong biktima, private school teacher, na karumal-dumal ang sinapar na circumstansya kan sa yung paggagadan, krimen, tabi, na sinapar. So our call for justice as in prayer sa soul kan biktima and condolence duman sa familia. Doon man tambay sa naan duminali padingnald Mario Joseph. Yung kasabihan nga na ito so kadaklan na nakakaagam teacher tambay. Ay Jesus Maria. Sige tabi Di dyan lang po ka mo taud-taud iba pa niya itong mga pag-uro-restorya, ma-time check na una kita palita nasa periodo pwede na tabi.
nasa periodo na kan pag-acknowledge kang oras, pwede na ini. Oras sa Pilipinas, it's 9:27. An oras hatod sa Indokang. Wilkins Distilled, because your family is worth it. Worth of Wilkins. Bimeg Integra with Immunoboosters. Generica Drugstore. Sa Generica Drugstore, may ginhawang generika para sa lahat. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Milo Energy, magpursigi. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo, may plus man. Arugan Jim's 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na iguang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Iguanin man lain-lain na variants na pagpipilian. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Sa ka pa, kape na may halong herbal, i-Jim's Coffee na yan. Asin tabangan kumusog ang immune system. Dapat sabayanin proper diet, healthy lifestyle, asin sabayanin pag-inom ng Jim's 3-in-1 Coffee Mix. Mamabakal ang Jim's 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Pag may diabetes o high cholesterol, mas nagkukulang ang vitamin B. Kailangan fortified vitamin B complex, Fortiplex, plus proper diet and exercise. This is Connie Reyes, and I take Fortiplex. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Fortified Vitamin B Complex. Fortiplex. Anbaha, nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano ang dapat ang gibuhon pagkatapos nin baha? Likayan ang pagkakan na nalubog sa baha. Pakalakagaan ang tubig antes na inumon. Ipa-examine ang tubig kung libre sa mikrobyo. Dahil basta magpasyar sa mga inagihan nin baha, nganing makalikay sa aksidente. Dahil magdutdut sa mga electrical equipment sa binahang lugar. I-report sa otoridad ang mga naraot na linya nin kuryente asin tubig, asin mag-ikmat sa mga peligrosong hayop, siringkan halas na nagruruluwas dahil sa baha. Sarong bagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod. Terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpabooster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Sa Bimeg Integra Feeds, wala ka nang hahanapin pa. Ang Bimeg Integra ay gawa sa sariwang raw
materials sa world-class feed milling facilities with consistent high quality para mas maganda ang paglaki ng mga manok. Pimeg Integra Feed. Ba talaga ang laking Integra? Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Ang sustansya'y kailangan ng palay sa paglaki. Ngunit paano makakabit? Pinakamataas na ari. Kung presyo ng patabay mataas sa merkado. Gusto mo bang makatipid sa abono ng hindi napapabayaan ng palay mo? Mag-abonong swak ka. Pumili ng combo ng organiko at inorganikong pataba na ayon sa target na ani at budget mo. Magandang ani na, makakatipid ka pa. Para sa mas detalyadong gabay sa pag-aabono, subukan din ang leaf color chart, -1 element technique, o Rice Crop Manager Advisory Service. I-download ang mga ito sa cellphone mo upang malaman ang tamang dami, uri at syempo ng pag-aabono. Subukan ng abonong swak. Swak sa budget, swak sa palay. Para sa karagdagang impormasyon, mag-text o tumawag sa PhilRice Text Center 0917-111-7423. GSM Blue ang kasama. We just GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Ang siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Ang Tabayanan kada Miyerkules, alas 11 sagod alas 12 minuto sa Radyo DZGB. Ang programang Turismo Bicolandia, Aramonta, kan Department of Tourism Regional Office No. 5. Hosted by Romel Natanawan, kan DOT5, as in News Manager Mardela, kan DZGB. Turismo Bicolandia, Aramonta, programang matukar kan mga pigigibong lakdang kan Department of Tourism Bicol sa promosyon kan lokal na turismo, mga istorya din pagbangon kan industriya sa hampang kan pandemya, kultura asin artes, kulinarya asin mga unique asin magagayon na lugar sa Kabikolan, kasimbagan sa mga kahapotan kan mga namamanwaan sa lado kan turismo, siring manan paghiras nin mga eksperyensya na magsisilbing inspirasyon sa pag-angat kan sektor nin turismo sa Region 5, mga polisiya asin iba pa para sa ligtas na pagbiyahe asin pagbisita sa manlain-lain na tourist destination sa mga probinsya. Turismo Bicolandia, Aramonta, alas 11 sagod alas 12 minuto kada Miyerkules. Marina, magdangog kita. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor.
Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Introducing the Akoto Kojic Acid Soap with its new packaging. Ang sabong ito ay may kojic acid that lightens the skin, vitamin E that reduces wrinkles, keeping the skin radiant and young-looking, at collagen that maintains skin elasticity. Have that glowing and youthful skin. Achieve white skin in just 7 days with Akoto Kojic Acid Soap. Ang ganda ko, Akoto. Ito ay mabibili sa mga piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Follow us on Facebook, Instagram, and TikTok, Akoto Soap. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagkod alas 12 ning udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo an makikinabang permita. Wo garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. Joey In your life you have a star. So choose not to. Sa bandang barkada GSM Blue ang kasama. We just GSM Blue. Choose what's wrong. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ako, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marayta, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige tabi magandang morning kay Madam Ana Marie Sarte Onghoko. Yan. Good morning Madam Ana Marie. Nag-antabay ka pa po tabi diyan sa DCGB News Online. Mabuhay ka tabi. Kumusta ka mo dyan sa Mang Inasal? The best man ang Mang Inasal tabi. Good morning, Madam Ana Marie Sarte Onghoko dyan sa Mang Inasal. And then kay Madam Teresita Jacobo sa tuyang para
Dangog man yan, buda para hiling sa DCGB News Online. Madam Ana Marie, good morning tabi sa imo. Diyan sa mga inasal, mabuhay ka mo diyan. Diretso kad mga istorya sa luwas. Diyan man sa Busay, Purok 1. Mga paradangog niya to diyan, 1251. So last 4 digits niya. Good morning diyan sa Busay, Purok 1. Budakay kumadring Veni, budakay mading Jerry Banta. Diyan sa Fidel Sortida kan San Roque kan Santo Domingo. Good morning. Si Ans nasa linya. Ans, go ahead. Good morning. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdagman niya itong bareta, padagos mo niyan ang preparasyon kan gobyerno probinsyal kan Albay, katuwang ang Regional Development Council para sa pigbabana-bana na paggibo kaya pag-establishin all-in-one business center sa dating Legazpi City Domestic Airport. Inian sinabi ni Gobernador Noel Rosal kung saan sa ngunyan nakapaglatag na nga ni Sinta ka nakalihis sa Setyembre ni Regional Physical Framework Plan para sa nasambitan ng plano kung saan bako na sa nainilin hahalaton na matengga sanaan na nasambitan ng dating aeroperto kundi i-convert ninda ini bilang extension o kaya regional government center, convention center, hotel, condo, BPO asin iba pang mga opisina pati na establishmento. Naglalaom si Rosal na sa mangyayari o i-schedule na full council meeting kan Regional Development Council ngunya na bulan kan Oktubre saro ini sa magiging prioridad asin magiging mayor na agenda sa indang pagtiripon. Sigun sa iya, aminado siyang bako basta-basta na mangyayari sa indang plano dahilan sa kaipuhan ini agihon sa magkakanigong proseso lalo na sa dakulaan na pondo na gagamiton digdi pero kumpiyansa ini na marirealisar ang planong ini para sa dating aeroperto urog pangunyan na talagang kinakaipuhan na mas mapakusog pa ang ekonomiya sa probinsya kan Albay. Yan tabi sa Pio ang informasyon, Ans Galero with Boy, DCGP. Alamat Ans, puro developmental ang impormasyon dyan sa sa Capitol. Puro kita developmental report dyan. That's nice. Ma-convert na yan na dating airport kan Legazpi pakinabangan ning Maray. Si Joshua nasa linya. Joshua, good morning. Please go ahead man. Yes, good morning Sir Pio, good morning sa mga parantabay, sa mga dagdag pangbareta, harain ang mga watchman na nagbabantay sa laog kan daraga public market. Iyan ang kahaputan sa laog kan nasabi ng merkado publiko matapos na sa pagro-reparo ka nakaliis na mga aldaw. Reparo naman ang nagkapira mga paratindahan ng karne na nagagamit ng mga palara o ining sa mga pigkakarabit sa mga bumbilya ng ilaw. Tangan ipaghilingon at trining mapula-pula o presko ang mga karne. Sigun sa paliwanag ni Market Administrator Jasper Dugan, 12 sundo 14 mga watchman ang ipigtatagtag dinda sa palibot kanao ng bito ng merkado. Ang nagiging problema sigun kay Dugan, sisitahon kan mga watchman asin tatanggalon ang mga palara. Pagtalikod, ikakarabit man diaray ka nagkapirang mga parakarne kung kaya ang promisa ni Dugan. Tangan ni Marisol Baral ang sharing na problema, mas didiblihon pa kan sa iyang opisina ang pagbabantay sa laog kan merkado publiko. Tangan ni dahil nakipalara sa gabos ng mga paratindahan ng karne. Asin sa ngunyan, pinag-aadala naman sa opisina ni Dugan na makapagbilog din maninigong mga penalidad para sa mga nagbabaylar o madakop na nagagamit paning palara. Dagdag ni Dugan ang siring na bagay sa rong klase ng pandaraya sa mga customer kung kaya promisa kaining ipagpapadagos asin na mas hihigutan paninda ang mga operasyon kontra digdi. Mientras tanto, kinawan doon man ni Dugan na i-activar niya naman ang mga watchman na mas dublihan pa ang pagbabantay sa laog kan merkado publiko tangani mapreventaran man ang iba pang mga sardit na krimen. Piring na ang mga pan-iikit asin pandurokot. Ini tangani nang mamantinir man ang pasi orden asin ang patas na barakalan sa tahaw kan mga paratinda asin parabakal sa laog kan merkado publiko digdi sa Banwaan kan Daraga Albay. May naghapo tabi Joshua kung su timbangan bayan dyan available sa udan kung yaon talaga budakon iyan operational agihi daw tabi diyan tabi Joshua Yes, sir. O nganing makuan iyan ma-monitor may naghapot man agad sa tuya yan at timbangan bayan confirming available yaon yan diyan. Hanapon po naman ngunyan na Sir Pio. Sigun kidugan sa pagkipag-ulay niya to. Sa ngunyan medyo nagbawas-bawas man sa mga nakaabot sa indang reklamo. Pag-abot sa mga timbangan, regular man ang sa indang pag-monitor kan mga timbangan, tig-recalibrate ninda. Asin sigun sa iya,
nagagamit man niya ang timbangan ng bayan, pero i-follow up tagari hanapon ta kung talagang recalibrated ini as in nagpapangsawnin marhay. Yan, kung yaon dyan perming available anytime na abyertuan sa udan. Ano? Yes, sir. Buday dyan na mga palara mananggad kung pigagamit pa ka nagakapira dyan na bentahoso man na para karne. Sige. Yes, sir. Tayo ang naging problema. Medyo nagbawas-bawas sa problema sa timbangan. Medyo nagbubutuan naman sa mga palara. Okay. So, yun tabi, sir. Sige. Okay, so yun tabi, sir, po yun. Mga dagdag na informasyon na labig sa Daraga Albaya. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya hali dyan sa luwas. Sana itong sutimbangan bayan functional and iyaong permi nagagamit mantang abyertoan na saudan dyan sa Daraga. Importante po yan na perming mantinido yan buda operational nagagamit kan sa tuyang mga kahimanwa dyan sa Daraga. Medyo buro-barato dyan paminsan sa Daraga, nga sira karne. Guning mga nagasaod man agad dyan coming from outside of Daraga. So kaipuhan na maximum protection para sa konsumidores available dyan sa saudan. May nagapot sa satuya, permitang naunang bitan niya na unbank da, piraan miyembro kan unbank kan COMELEC. Sa satuyang kikipag-ulay sa mga election lawyers, arabo garing magpadingnal mag-on air, tigo pasabot na santo. So we understand their predicament at tibaan niya kung makulurang kita, So, minaguno na sa nakita ng impormasyon, ang unbank po, so kumbaga kabilugan kan COMELEC, 7 ang miyembros ka iyan. Yan, 7. Okay, and kung tama ang pagrurumlunta, 2 dibisyon, tulong miyembro. First and second division, 3 members each. And ang unbank, sumiyembros kan first division, bada sumiyembros kan second division na tigtulo, bali anom, plus yung chairman, iyuan matiripon, bilog okay. Iyo po yan ang unbank. Composition kan kabilogan kan COMELEC. So nagaparahapot masato, kung lawos ang pag-file kan COC, tabi, buda so iba pang mga aktibidades kan COMELEC, in preparasyon sa ining nag-adang-adang na eleksyon. Tadai pa man baga pigpipirmahan ni Presidente Marcos Jr. So pag-reset kan eleksyon, duro-diretso po yan. Sabuton po nindo duro-diretso yan. Kung anong nakakalendar na aktibidades kan COMELEC, mismong si Madam Attorney Aurea Bunao, tama ba? Probinsya ng Albay, nagpapasabot ka. Diretso ang preparasyon, diretso sa mga calendar of activities na dapat niya itong sunodon. Sagkod na dahi pa po, pigpipirmahan kang presidente. So, formal ng pag-uktaba kan eleksyon. So, kung ano so nakakalendar dyan, sige, dagos-dagos po yan. In fact, sige nga ibagang imprenta kan mga ballots na kaipuhanan sa eleksyon. Magagamit man sanan, sabi baga kan eleksyon Manila, COMELEC Manila, magagamit mi man sana ngayon, anytime na magkaigwa naman ng eleksyon, yan na sa barangay, gagamiton mang girarayan. Po? So, yan po tabi so, mga ma-file kan COC, sige lang po kamo tabi. Sundo na daing abiso ang COMELEC kung ipagkakansilar ngo na yan. Sige. So, si NMR tabi. Okay, additional info lang. So, nakakalendar baga dati from 6 to 13 ang filing kang COC. Pero pinagsibog yan, ginibong October 22 to 29 except 23. October 23. So, yan tabi ang nakakalendar mo dyan sa COMELEC. Yes. Thank you so much, NMR. So, dapat baga kutaan ang ngunya na kundi sa 22 na po yan. Sa 22. Mapuon, apuera ka na 23 na Domingo baga yan. Sa 22 na po hanggang 29. So, pag-file kan COC. Po? Yan. So, it's gonna be 22 to 29. Thank you so much, NMR. Tabi Now, talking about sa mga unbank na yan, may nagparahapot man. Ngaya so, iniso kay Governor, buda kay Mayor G. Ang sabi kan sa tuyang mga nakakahuron dyan sa Sirkulo de Abogacía, sa legal community, kaipuhan talaga padingnal, magkaigwaning very convincing and well-founded defense and convincing legal argument na ipresentar da si Governor Noel
buda si Mayor G saan bank tahilingon mo pa ding so decision baga kan first division manungod ito sa disqualification ni Mayor Noel tulo. So second division naman tulo man giraray ito. And ining duwang division na ni Padingnal, iyo man sana sumahirilingan, duman sa saan bank, pagtiripon, iyo man giraray sumahirilingan. So, medyo kung pag-isipon baga, gari nga dipisil na itong mga nagdesisyon na ito, babalik ta doon ninda sunainot na nindang ipinaluwas na findings, disqualifying both the governor and the mayor kan Legazpi, Governor Noel for that matter, and Mayor G for that matter sa Legazpi. Dipisil baga ngaya yan. Takon si Say ngaya so nagdesisyon sa first division, si Say so nagdesisyon sa second division, iyo manggiraray sumakompuesto kan bank. Tapwera ka itong so chairman. Ta so chairman na dai man ito ning partido man sa pagdangog kan kaso ni Mayor G, buda ni ni Governor Noel. Siya ang ma-break ning tie-in kaso. Kaya ang sabi kan sa tuyong mga nakakahuro na mga abogado, lalo na itong sa mga election lawyers, the governor and the mayor should have a very, very well-founded legal argument. Tanganing makumbinsir ngayon da suan bank, itong sa mga nagdesisyon man sana, na pinagsisintensyan sindang disqualified both the governor and the mayor, na mabaliktad sa indang desisyon. Iyo man sana ngayon ito suhahang pangunara Governor Noel, buda na Mayor G. Kaya magayon ta ngayon ining pagsubaybayan kung anong mga argumentos legal ang i-adduce, ang idadara kan grupo ni Governor Noel buda ni Mayor G saan bank ito bagang so findings na ang violation ni da mayormente man sana so pagbalgar kan election code baga na dai dapat mag-release ning pondo gamit ang kwarta kan lokal na gobernador kan Legazpi during the election period. Bawal iyan. Remember, so probinsya nga ni ibaga ka ito, igonin mga medical mission, pinundo baga ito paglaog kan campaign period kan lokal na eleksyon ta, naghagad sinda ka ito ng exemption sa COMELEC, dai pinagtawan. So nagsunod ka ito sa probinsya, so ka itong si Governor Noel, Governor Al, nagsunod ka ito sa probinsya, dai na sinda nag-medical mission, tabahual ang mga arukan aktibidades. So siyudad, diniritso so pag-distribute ng cash sa mga tricycle drivers, buda mga senior citizens. Dahil naghagad ng exception sa COMELEC. Ito, ang na-found out kan first division, so kaso kung saan pinagdangog so kaso ni Governor Noel, buda sa second division, kung saan man nakasaangat so kaso ni Mayor G. Halos pareho ang facts kan case. Yan. And pareho so decision kan first and second division. Now, ang sabi ka ba, dahil man ngayanin mga kuan na mga people's power, mga vox populi, tayo lingonin do. Kita ngaya, nasyon na iguanin mga leyes. Ito dapat nga itong sunodon. Bako, sukurarat kan tao. Bako, so popularidad nga kan sarong nangganang kandidato. Igo kita nin mga leyes. Ito nga ito, ang dapat sunodon. Tako na susunodon taso, mga tigisabing people power, vox populi. Ang luwas na nga kayan, mahali na kita duman sa rule of law, maduma na kita sa anarkiya. Yan. Takon ngaya, susunodon taan kagustuhan kan iba, so nag-espouse baga kan idea na vox populi, vox die, nag-espouse kan idea na people power. Na halimbawa baga ngaya, iyo anang masunod ang eleksyon, so ibang mga kandidato, mahinguwas anang makakuanin dakuluno na boto, pero duman sa indang pagkampanya, pabalgar sindanin mga election laws, total ngaya, pag nagkakuha kita nin dakul na boto, gulping lamang na boto, ang kakapitalon ta naman ngaya, so voice of the people. So araw na kanan mangyayari. It will now open the floodgates for future violation of election laws. Taan gagamiton taga depensa, vox populi, vox die. Na daita ngaya pwedeng hiroon ini, maski nagbalgar nin election laws, gulping ngaya nagboto dyan, iyo ngayan kagustuhan kan tao. Yan. Iyo ang gustong sabihon kan iba man na nakakahuro niya to na nasa legal na komunidad. Taday man ngayon mapupwede na. Halimbawa ngayon papag-ray na runta. So kurarat kan tao, sige, iyo ngayon binoto mi. Dawa ngayon nagbalgar iyan ng election laws. Binoto mi iyan, day dapat paghiroon. It will now ngayon open the floodgates sa mga masunod na eleksyon
na sa ibang mga kandidato, mabalgar man ng election laws, basta siguro sa nana, paggana niya, gulpian sa iyang lamang, as in iyo man ang kapitalo niya, gusto bagay ako kan tao, dapat nga dahil ako paghiroon, maski nagbalgar ako ng election laws. Iyan ang pigiperbintaran niya to, akan sa tuyang gobyerno na, dahil mangyari, ang luwas kaan, yun na nga na ito, rule of men, mabrule na pig-abot, mabrule, tabi, yan. Mabrule, riotousness na kunbaga. So, iyo po yan tabi, ha. So, ngunyan, balikan tayo ito sa argumentong pinagasabi. Dapat nga magkapagprepara ng matibay, well-founded legal argument ang grupo ni Governor Ruel, budal grupo ni Mayor G na magayon tangayang subaybayan kung ano ang idadara nindang argumento ang bank tangani makumbinser ninda na itong so mga nagdesisyon first and second division balik ta dun sa indang pinaluwas na findings. Yan po, hahalaton ta po yan and medyo haloy-haloy pa yan. Maray kung iyo sa naman ang pigdadangog tabi na kaso kan Comelec. So, makakaukod kita dyan indakol na naman na mga ideya napapakinabangan niya to, magagamit niya to para maging wise as in informed sa tuyang desisyon as in konklusyon. Ano po? Sige, dyan lang po kamo. Tama bareta si Angel. Sa pangarang kang bilog na tropa, para mentras maparam kita, ngunya na aldaw man sa tingog kan banuan, mabilta man kita pa. Duma naman sa programa kan PhilHealth. Salamat na sinaman Diyos ang pagbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.